Terus kita, khususnya bapak-bapak, kita hanya diberikan pakaian yang boleh kita pakai dalam menghadapi Allah ketika kita berjamaah, apa, berumrah ataupun berhaji, adalah dua helai kain putih. Jadi Rasulullah menyebut dua tempatnya dipakai kain putih itu. Kain kalian yang terafdal adalah kain putih yang kalian pakai untuk ihram dan untuk mengkafankan jenazah di antara kalian. Berarti lamun tekadu kain putih di dalam masalah umrah maupun dalam haji itu, seakan-akan kita diingatkan bahwa kita akan meninggal dunia. Maka jamaah, ni wah ni, si bagus ni. Pelepasan. Pelepasan itu minta reda tipaq batur tetangga ente. Terutama reda tipaq keluarga anak jari ente beru beleq. Lepas semuanya. Bila perlu de bepesan leq bale. Pesenan apa jaq si perlu tepesenan? Si penting-penting. Karena berwasiat itu jangankan kita pergi musafir. Gen tetiduq bae tesuruh tesiq Nabi berwasiat julu. Karena kita tidak tahu apakah Allah masih memperpanjang umur kita untuk kembali. Dan mudah-mudahan panjang umur Pak Muslihat. Masih tulak kance keluarga, tulak kance kita. Tapi begitulah konsep kita mendatangi Baitullah jauh. Ingat ya, kita ni Indonesia ni bagian timur atau di dunia. Paling jauh kita. Tapi kita paling banyak di dunia, subhanallah. Jadi kita paling jauh, kita paling banyak yang datang ojok Mekah Madinah. Sejelo no jamaah lebih dengan 1000 sejelo. Jamaah Indonesia no tame Mekah Madinah. Yo bares, ada pesawat gerangkeng-rekeng dia. Kira due amban ni. Contoh siwaq ni, anu lebar pesawat pira nomor kemudi. Rekeng-rekeng sampai 60 baris, 60 deret kemudi. 6 kali 9, 54, 540 kancen penumpang leq pesawat ni. Lu sekeq pesawat tu jamaah. Cocok ne, lebih 1000 tame sejelo. Itu banyaknya orang yang menjadi tamu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, kita ngumbe deket. Ibadah haji dan ibadah umrah bedanya hanya pada wukuf saja dan melontar. Rukunnya niat ma'al ihram. Udah keduk tangkok Madinah ya. Tidak. Olahan sudah Madinah. Lalu nak ketentuan waktu nang Madinah, baik miqat dengan Bir Ali, pasang tangkong dan kance kain, pasang kain dan kance selendang, ada dua lembar no. Wah, ada berajah, ndak ada masa. Ndak ada jamaah wah kesel layar ya, no, tokol-tokol sida. Itu sangke no. Anak tekanggo tangkong dalem seluar dalem kita si mama. No, ya rubin jaq jamaah balue so ibu-ibu. Araq rubin dan anda. Kita anu sana leq kursi roda. Lamun kedabrak, kedabrak, ingat dia, dia seluar dalem apa leq kursi roda no. Itu lewat tadi tu barang lewat dan untung araq. Barang dia, wah, engke gamaq ada badaq engke dengan si tokol kursi sini kan. Astagfirullah, wayah sini kan. Ya, bodoh kata ingat. Entah tokol dengan beh jaga. Ih, kaget dia. Oh, udah aja seren sakit, lamun anu kepenggitan dong. Releq batu sejauh lagi netoaq. Lulah keberuan. Nah, onyaq-onyaq sini. Saya ada tekanggo batu tangkong dalem, kereng dalem, seluar dalem, ndak boleh. Hah? Lamun sampai kelolosan sino jamaah, wah tebadaq masih kelolosan, besedekah sida nah. Bayar dam. Ndak aja tak umroh. Apa jadi dam? Si paling molah jaq dam itu no terbilang nasi bungkus no, nasi kotak enam. Apa sedekah tipaq dengan-dengan si cleaning service no biasa nebeng tadi. Urang-urang beng pada sakit. No, jamaah. Lamun te sampai menggunakan baju dalam atau celana dalam. Nah, itu niat ma'al ihram. Labbaik Allahumma umrah, nawaitul umrah wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ya Allah, aku penuhi panggilan-Mu untuk melaksanakan umrah, sajak ku umrah. Ya, nawaitul umrah wa ahramtu biha, serta berihram dengannya lillahi ta'ala. Beterus daurus labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tama sida wah leq larangan-larangan. Ndeq kanggo sengeh-sengeh. Ndeq kanggo ketopong. Maka tiang sebut sini bejulu, si mama-mama ini girang mentelah bares, lamun deket ubis, araq doang taq mentelah mangan, araq doang taq dagang minyak sengeh dateng. Dagang kepiah dateng, nyobaan sida lalu. Ndeq kanggo sengaq sida wah leq dalem niat. Kenapa tidak boleh bersengeh-sengeh? Nina maupun mama, bersengeh-sengeh ndeq kanggo. Ampoq ndeq araq perbedaan di antara hamba Allah. Ampoq tepade wah selapuq tembe asli-aslian. Lalu lamun tedong minyak sengeh, araq minyak sengeh sine sekele ajine. Araq si mudaang sekele ajine. Embune beda-beda tentu. Maka minyak sengeh itu biasanya dipakai oleh orang untuk bermegah-megah. Nih misik nih, nih hatul haram nih, nih hajarul aswad, macem. Iya pun tetap ya, bebas. Semua kita pakai pakaian putih tanpa adanya pengaruh. Bebas dari harum-harum. Ya, bebas artinya ndeq kanggo. Kemudian songkoq ketopong. Lamun bideng, lamun putih, lamun mahkota kadu emas, lamun baret, beaq, ijo, kuning, berbeda itu semua. Maka tidak boleh ada perbedaan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kain kita sama putih, badan kita sama-sama tidak pakai pewangi, kepala kita tidak ada mahkota yang membedakan. Nah, jamaah. Nah, jaga. Nah, biasanya bata tegera lupa sida waktu ente sida mah hotel. Hotel lagi tu bejulu lah. Ndeq langsung jok haram. Wah, beniat dengan Bir Ali, dengan Madinah. Hotel di bejulu ku senganku lah. Mandi baju sekali. Ndak apa-apa jamaah. Oh, terbuka balik jeding. No masalah de bares. Besabun, sengeh, ya. Tidak kanggo. Ya masih di dalam masalah niat, masih dalam larangan. Lamun ndeq neman tawaf sa'i talu, ndeq kanggo. Iya, kan girang lupa. Besikat sekali udah ngoleh. Lalu besikat boleh, berodol jangan. Sengaq no sengeh-sengeh anu ndeq tetembe jamaah. Ngono. Nah, itu yang perlu dijaga ketika kita ke hotel dulu. Dan masalah besiram, lalu dedek sabun sengeh. Ngono. Lanjut jamaah. Suahang te beniat baru sampai te leq Mekah, sampai te leq Haram, jeraq te talbiyah, tame te Mekah, gen te tawaf. Leq tawaf ni si paling perlu bahwa kita tidak boleh putus toharoh. Wudu dah harus tetep. Nah, lamun si ngoneq jaq, wah, beniat dah aja te. Batal, ndaraq masalah. Sendeq temata majok Masjidil Haram tewudu, di julu leq hotel ki atau leq luah Masjidil Haram tewudu, pun tetame gen tetawaf. Ndeq kanggo batal. Kecuali satu yang biasa kita pakai, Imam Syafi'i, au lamastumun nisa, menyentuh laki-laki perempuan bukan muhrim tanpa lapis dibatalkan oleh Imam Syafi'i. Laguq dalam keadaan leq tawaf, sulit itu kita terapkan. Maka kita ittiba, aran ndeq dalam taklid jamaah. Kita ittiba kepada imam yang lain yang tidak membatalkannya. Pertama, Rasulullah laeq sidokne seninaqne, terus ne sholat, ndeq ne wudu. Nah, ini dalil jamaah bahwa Rasulullah pernah menyentuh istrinya, bahkan menciumnya, dan sholat tanpa berwudu. Laguq Imam Syafi'i, no kan Rasulullah, no lena khususiat, no ndeq nite. Ndak apa-apa, ndak ada masalah. Karena dia banyak khususiat Rasulullah. Laguq lamun ndeq tawaf ya jamaah, sulit. Darurat, ya pun tepindah. Nah, lamun dengan Indonesia selapuq naen bekaos Malaysia. Dengan Afrika jarang araq bekaos. Naen. Ime. Ime ne memang harus tepegitang. Ime ketemuan dia tertutup ketika kita ihram itu, kita pasang ihram ibu-ibu. Kan bebas pakai ibu-ibu. Tapi tangannya sama mukanya tidak tertutup. Nah, kadang-kadang naen te berempokan di bawah kance ibu-ibu no. Kadang-kadang ime te berempokan di atas. Nah, sehingga di sini tidak dibatalkan bersentuhan antara laki-laki dan perempuan. Lamun si lainang jaq angin sugur bebatal suside. Hah? Ngetak. Terus jalan. Dengan Hajar Al-Aswad, bismillah, Allahu Akbar, terus debek liut. Liwat pertama, kedua, ketelu, keempat, kelima, keenam, kepitu. Lamun ndeq dapal doa masing-masing no, zikir side wah disebut doa siq biasa ke dunia balik. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Beda side ide no wah. Nah, perlu tahu nih, si Wayan hebatnya nih doa ini. Antara Rukun Yamani sampai Hajar Aswad tetentuang ya doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selapuq te pada ngapal. Ternyata yang paling tinggi nih jamaah. Ya, dalam rangkaian haji orang tersebut doa sini. Nah, secara khusus jamaah. Nah, sehingga jamaah ini naraq doa lain, nah, ora doa lapuq doa berdoa. Si doa, si berdoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya doang ingat deh. Maka ndak ada masalah. Berputar-putar kita jamaah pitu jelo. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Enggak ada wah. Ya hikmahnya jamaah. Temu tertawaf. Kita tidak akan lebih berputar-putar dalam kehidupan pada 7 hari. Maka hendaklah 7 hari itu kita jalani dengan doa, harapan, kebaikan. Zikir, doa, zikir, doa. Jadi lamun wah umroh batur, lamun wah haji batur, insya Allah hidupnya itu akan lebih teratur. Karena perputaran tujuh putaran itu menggambarkan kehidupan. Nah, selesai kita nah, pitu leat sembahyang sunat tawaf dua rakaat. Kemudian kita berdoa. Nah, doa sini ingatkan kamu setiap siapang doa dengan balik ganda doa apa sih ganda meletang ngendeng no. Dah kada terus bahasa Sasak. Jelas kan sembahyang sunat tawaf tu tokol ngongaq wah. Rongaq Ka'bah tu, pengendeng wah dia tu. Ini bau sugul suara dalam hati bau masih jamaah. Ndak ada karas lo komeng. Komeng no lah ya jamaah dia ni budaya anak. Dia ni budaya anak. Yang ke macam spesialis dia bau. Akhir kesalahan yang sopo ustaz, umroh bae dah. Dia dah berani, dia dah berani kalau umroh. Akhir tak kalah ya, di luar negeri deh, dia kan dapat kepiang paspor, tanah visa, susu kejak umroh. Datang tono, akhir jadi nggak persiapan zaman dia dah berani umroh. Wah, teajak tawaf milu doang. Nah, selesai dah tawaf, teajak sholat dua rakaat milu. Nah, neken ke ngendeng, neken kena. Apa pendek? Yuk, kan gue ngendeng anak. Dia ku tahu apa, aku berdua dia tahu dengan sida. Ngumbe wah empat meli, neken kena. Aku kudu ngaq jamaq, Ka'bah ini lah. Minta anak, minta anak, minta anak. Enggak ada, Pak. Wah, kita orang ada lain dengan. Subhanallah. Uleq-uleq jamaq dengan umroh, oteq cerite, hamil seninaqne, terdeteksi telu anakne. Kembar telu anakne, telu kali nemu ni. Laguq pas ne lahir anakne no sekeq mati. Dua masih anakne jamaq. Nah itu, Allah Maha Tahu masalahnya. Seluruh bahasa ini Allah yang ciptakan. Maka nama tengendeng, apa pada gaduh bahasa anda? Ya Allah, icani anak di sini, apa di jaringan nih? Ya Allah, icani keluarga kami, apa dengan nih? Icani usaha kaji, apa dengan nih? Nggak masalah. Ngendeng, nunas. Karena kita sudah datang di depan pintu Baitullah. Karena dengan siaran Multazam no, antara Hajar Aswad dan Jelawang Ka'bah no. Gitu paling afdal. Nah, wah jelas si tawaf no, tangan ke Jelawang Ka'bah no. Tak kerja jauh, kerja dengan rame. Selesai itu no, terus ke sa'i. Ya. Sa'i baina Safa wal Marwah. Pira kali? Pitu. Safa jok Marwah sekeq, tulak Marwah Safa dua, tulak malik telu, empat, lima, enam, pitu, tutuq leq Marwah. Hikmahne sih perlu jamaah. Itu ngumpe no sing ngeno-ngeno. Itu rangkaian perjalanan daripada Siti Hajar, ibu-ibu. Si melet nginem Siti Hajar aiq bue, anakne nangis, ya, Nabi Ismail. Lepas anakne di antara Ka'bah kance Safa. Beterus maraq ruen aiq sine serioqang leq Bukit Safa, taek. Ternyata ndeq naraq. Nganjeng ne malik. Teleqne Bukit Marwah, mararwan lain, paleqne jepun jamaah. Ndeq naraq, tulak malik jok Marwah, Sopa tulak, Marwah tulak. Sampai pitu kali ne ketuk ketiq doang, anakne nangis. Ye mauq aiq, ndeq naraq, ndeq mauq. Sopa ndeq mauq, Marwah ndeq mauq. Akhirne tulak ie pelai jok anakne, ternyate leq bawaq naen anakne lengan sugul aiq. Ie pun kene zam, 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 bulan jamaah. Kumpul, kumpul, kumpul. Ie kene zam-zam. Akhirnya air itu berkumpul, ie aran aiq zam-zam. Apa hikmahnya? Sa'a itu artinya berusaha. Di dalam hal ini, Siti Hajar dia berusaha mencari air. Neke ite leq dalem berusaha cari apapun. Ndeq tekanggo jelap lelah. Ndeq tekanggo jelap putus asa. Ndeq telu kali, pitu kali nyobaan. Ndeq side perlu telu kali pade jerah. Ndeq kurasi wah jerah wah ndeq wah telu kali wah ndeq pitu kali. Terus, apakah Allah mesti memberikan kita apa yang kita tuju? Ndak mesti. Lelah side cobaan, cobaan sampai pitu kali, ndeq naraq masih. Lain dengan tetebeng siq Allah Ta'ala, termasuk entante tepanggil jadi tamu Allah. Lueq sobatul jamaah, lueq kepeng, dalam gila-gila pikiranne. Gana beli tanaq juga paling juara lah. Ane ku beli angkios ini julu lah. Anu ne aku beli usaha anu ne kena pun berkembang jadi usaha ini. Ne pikiran segala umroh no. Bendi, so jarine dalam umroh jamaah. Setiap ada orang yang rindu ke Baitullah, Allah tahu itu. Bares Allah ngatur ie jamaah. Mohon maaf, tiang jamaah yang berhaji lah, jaga neke tiang ketuk-ketuk jok Mekah, ni tahu kepeng. Parane kepeng kadu ndeq, itu kudu kepeng. Itu tesuruh-suruh lalu itu. Tapi karena kita kepingin datang ke rumah Allah, Allah tahu itu. Jamaah, angkaq ngendeng tipaq Deside Allah. Laguq ndaq naraq, angan telu kena lain-lain anu, temen-temen melet jok Mekah nu. Bares Allah ngatur dah. Lu tukang tiang sedayak tiang rugi sekelo ya. Piranang, ite kurangan kepeng, sudah kepeng. Araq tu leq bale, sugulaq, bares isi tembeli. Anu, jendela 25 juta jine ne. Pire luene? Araq 10 luene, Ustaz. Auq, sugulaq. 10, maraq beberapa kurang kemarin, masih araq kepeng dah. Araq tu 5 juta, awah. Pun tebadaq. Ndeq bait kepeng dah. Niatang ie ne untuk jari tambang dah nyemaq iri. Ini naraq dengan beda dengan mete sih, nah, nah. Ingetang, niatang, ndeq bait kepeng dah, ndeq tagih. Jemaq mun berangkat, tak tuan die milu side ne. Iri doang, ye ndeq nasi kenau, ndeq kena ndi. Melihat apa, kena lagu apa, kena usaha, dan jadi tukang kan itu. Subhanallah. Karing sebulan jage gente berangkat, ie pun dateng jok kepeng, kupayu milu len. Subhanallah. Mbe lalo kepeng? Ih, sang lebih 10 taun ni kan ada Ustaz, aku tesinggahin laeq, aku ndeq ku semel nenagih. Lebih 10 taun ndeq ku semel nenagih. Selun-selun dateng jok aku, ni kepeng siq aiq nu len. Ke payu ku lekaq wah, ndeq payu leq ni ite tipaq ku len. Atong kepeng, ku bilang, tembokan anu siq plastik bidang. Subhanallah, nane wah. Jadi lamun wah kuat di dalem angen dan araq tande tato siq Allah Taala nanti ya. Nah, jadi itu adalah usaha saat sa'i. Maka ingat, jeraq taraq aran putus asa, mengeluh karena perjuangan daripada Siti Hajar itu pun menghasilkan. Walaupun aiq siq pete nu ternyata leq bawaq naen anak. Terus Zamzam. Kuat-kuat siq nginem Zamzam. Kance niatang ape jaq niat leq Zamzam nu, ie gen tekabulang. Mudah-mudahan nginem Zamzam, mudah batok, mudah so batok deh. Ape peniat deh wah siq Zamzam nu? Kan wah tiang cerite, araq batur tiang lain. Dapet jaq nginem Zamzam, sugul dose-dose lain ngomong ini, nih. Ngeno kan jama macem dengan lain. Bapak side, wah nginem Zamzam, kok daraq doang, sugul jaq takut batur, nem bulu daraq jama. Sugul ngambil wene. Terus jemplak-kelak. Takut batur maraq ape? Sang wah buiq jage wah maraq ongkat nie dose lebih pun jaraq, sugul daraq anu. Anu jamaah, jadi lamun tejari temue Allah, ndeq tetebeng ngeraos sembarangan. Ndeq tetebeng kene ngeno, kene angen ore nih. Ini kebetulan Pak Kades Gunung Sari jaq kadu berangkat ya umroh. Terakhir ini tiang kata, ia pun cerita tiang kena ada lain waktu musim umroh berjudul. Musola di Hijir Ismail dan araq dengan ini ada yang kakakku. Gengkuas bar sege ku jarina, ndot ku jarina. Lagu aku ndot kita ku naik lebih teng dengan ini. Terlintas di dalam ate ku makasih lebih teng naik dengan di ate neno. Terus kena ada jerak-jerak ku solat no. Jadi itu aja anganku genit. Nah, yang ku kerayak, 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 kerayak. Makat ngebiteng jarine naen ku. Ndeq itu aneh anganku mah nginget siq no. Astagfirullahaladzim, makat ngebiteng barang ndeq. Ndeq suwe inget. Astagfirullah, dengan side yang kake kuno, bang aku bidang naen. Eh, bapakku istighfar doang. Aku kena isi air Zam-Zam sambil ku istighfar doang kan. Suwe, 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 suwe. Kembali ne malik beberapa hari kenande kan. Eh, nu aten toran kenande kan. Dia ke bawah istighfar, wah jelapang lo mun tegen terlintas di ate tegen kita dengan ngeno, kita dengan ngene. Aja bermacam-macam ujian dalam dia tono. Ingat, ujian ibadah itu terutama dalam haji dan umrah beda beratnya. Lagu ingetang diri kita pada ibadah. Rubin tiang lepas Mesir di bangsal, jaq pasangan, tiang pesen dia nah. Si mama pesen tiang. Romboq sabar de, sengaq gedele kaq side kance pasangan de. Lamun tegirang begejoh de bares tun, de bau side jagaq diriq de. Angkaq diriq dengan istighfar bagus-bagus. Datang ibu-ibu, lamun dengan kance bapak-bapak, begandengan jaq. Angkaq tiang siq rubin jaq tetep tiang pesen naq tuan, inget-inget istighfar lueq-lueq, sebab ujian tadi tu nu gene lebih lueq. Angkaq jarang tiang bareng kance ie, no biatu si toaq-toaq nganu pimpin, tiang keno. Bare side iniq, ne bare side kene tebetulung no kan. Araq doang tulung te bares. Kadang-kadang ibu-ibu no tulung te. Bares ie ndeq tetulung dengan ndeq tulung te. Oh, no, tak nyabang. Nah, ini dengan no, kena ada jamaah. Si bejulu pas tiang araq masih bepasangan. Ingat-ingat bagus-bagus si pada ingat kan. Bener isa dengan tior masalahne. Kati si seninaqne, dia masuk ke semamaqne. Semama si tadi kepala dengan suku, wah, lekaq bejulu jaq Masjidil Haram. Akhirnya dia bedait. Bendek leme, ini sukare dengan bareng side due telu jelo. Bapak nemu dia, dia kata beli semama, terurus-urus si semama tu itu lah. Bekaringan, ndeq dengan, oh, dan semama kan. Eh, pengejoh, jarin. Enggak, enggak. Side doang bares ni amanah, nanti tengah aman-aman di. Nah, nu sih ada jamaah. Nah, selesai ite ihram, niat wah, tawaf wah, sa'i wah, peleng bulu. Ite si mame afdal butak. Afdal butak penuh. Ngetah. Muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Mereka yang menggundulkan kepala mereka dan orang-orang yang mencukur pendek. Nah, ndeq dengan bulu, due dengan. Bau te cukur baik sekediq-sekediq, bau te butak. Maka lebih afdal. Sengaq Nabi laeq mendoakan orang muhalliq itu tiga kali. Allahummaghfir lil muhalliqin. Telu kali neke dengan Rasulullah. Beruq sekali neke dengan waghfir lil muqassirin. Nah, no, maka apa hikmahnya? Nih, bulu tadi paling atas tao di awak. Mahkota kan rambut no. Siaran mahkota no kan dia paling bernilai deh. Nah, ketika yang paling bernilai kita disuruh cukur habis, berarti kita lepaskan mahkota itu. Kesombongan itu harus kita lepas semuanya. Nah, jadi labah, jadi dengan butak kotak ni apa? Ndeq mele sombong wah. Nah, yang pun afdal dengan berbutak. Lepas semuanya. Nah, bersihlah kita. Al-umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma, wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Umrah yang satu dengan umrah berikutnya adalah penghapus dosa. Haji mabrur tidak ada balasannya melainkan surga. Nah, jadi ingat, tepesi ite side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan ibadah umrah tersebut. Maka lamun wah uleq dengan no pertahanan kebersihan te. Apa jadi tandanya? Dua jamaah. Haji mabrur, umrah mabrurah, tandanya cuma dua. Pertama, tangan. yang jadi tandanya. Yang kedua, lisan. Tangan ini menggambarkan bahwa orang ini akan semakin baik tangannya, semakin dermawan. Sayan lumayan. Lamun rubin biasa ada 5.000, lepas masjid neke jaq 7,5 lepasne. Itu dia bertambah, itu mabrur. Si kedua lisan, jamaah. Lisan ini semakin baik, lamun ndeqne bagus, ndeqne muni. Nah, iye tandene dengan mauq haji mabrur atau umroh mabrurah. Ndeqne lueq side ngeraos dengan, lamun ndeqne penting-penting jeraq ngeraos si ngeropak-ngeropak lu jeraq. Si penting ini membahagiakan orang, ndak apa-apa. Sepelein misalnya piran kudu-kudu nyumpaq, kudu-kudu nyumpaq, nah kejajaran. Ah, itu namanya mabrur. Jamaah. Maka dua hal inilah yang kita jaga. Tangan kita jaga supaya kita lebih peduli. Yang kedua, lisan kita supaya jangan sampai keluar yang kotor-kotor. Iya, wah, tande mabrur no, siaran umroh no. Maka jamaah sekalian rahimakumullah, mudah-mudahan Bapak Musgad sebagai calon jamaah umroh ta, tetaikan sehat walafiat, tetaikan bekal takwa dengan baik sampai dengan itu, sampai selesai ibadah, sampai dengan rumah, dan mudah-mudahan hari sekali selapuq si hadir ni di waktu-waktu mendatang juga menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala. Bisirril Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana waghfir li sahibil hajah warhamna warham sahibal hajah wa yassir umurana wa umura sahibil hajah. اللهم انزل الرحمة والنعمة والبركة والصحة والسلامة علينا وعلى صاحب الحاجة ولأصوله ولفروعه. اللهم ربنا لا تدع لنا ولا تدع لهم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها فيسرتها. اللهم بلغه إلى مسجد الحرام أداء العمرة، واجعل عمرته عمرة مبرورة، وسعيا مشكورا، وذنبا مغفورا، وتجارة لن تبور. يا عالم ما في الصدور، أخرجنا وأخرجه من الظلمات إلى النور. اللهم يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل عليه.